Oldı ve birinci nevbette terminologiya meselesi sportta da, benim terbiyesinde de bar, amma yazıq ki, sport, men añlağanıma köre, bugünki künde terminologiyanıñ eñ artında qalğan bir saha sayıla, eger yañılmasam, bağışlasınlar, belki çalışqanlar bardır. Nasıl da olsa, şimdi men 1992 senesi çıqqan, müellifi belli degil de, işte, sport saasınen bağlı terminologiya luğatından faydalandım ve onı biraz talil ettim. Üç yüzden ziyade sport terminleri berile ve olarnıñ 70 fayızı Akvalang, akvalang, alpinizm, alpinizm, badminton, badminton, beysbol, beysbol ve ilâhre. Tabiy, bu sözlerniñ tercimesi aynı olacaq, amma 70%, işte, 300 sözniñ 70 fayızı böyle. On fayızı, on fayızı aysbaiy. Bağışlarsıñız, men on yıl sport mektepte çalıştım, amma, afu sorayım, böyle söz eşitmedim sportta, aysbaiy. Vindserfing, vindserfing, gandikap, gipokineziya. Bu sözlerni men şimdi internetke kirsem tez qolayca tapmaq mümkün. Amma alıştım luğatlarnen çalışmağa. Slovar inostrannıh slov bar, 1987 senesi çıqqan, on beş binden ziyade, 608 sayfalı büyük bir luğat. Yoqtır bu sözler. Talebeler içün çıqarılğan luğatta aysbayıl, vindserfing, Yoqtır işte, qaydan? Ne de olsa, internetke kirdim, dedim, meraqlanıp, bir denesini tapayım dedim, gandikap sözüni. Ve bile izahı berile, zayıfça olğan raqipke qolaylıq berip, yani fora berip, ötkerilgen sport yarışı eken. Gandikap deyile eken. İşte, bu, bu da 10%. Endi qaldı 20% sözler. Kopyo. Atmaq içün işletilgen söz. Taacipli misvaq deyip berildi. Men dedim, hata mı eken? Soñ metaniye kopya deyip berilgen, misvaq atuv. Misvaq, bilesiñiz, tişni temizlemek içün qullanılğan, o peyğamberimiz zamanından qalğan. Bugünde öyle misvaq. Eskide er alda ne bar edi? Mızraq. Şimdi, işte, ebet, luğatlarda aslında kopyo bu mızraq işte, lâkin hata. Soñ niçya sözü, adiy bir söz. Yutuşsız beraberlik, dep berile. Men, sport kommentatorlarımız ileride futbol nesini aytqanda, yuttı deyip, men yutqan sözüni eşitmedim. Bizde yeñdi deyip qullanıla. Ğalebe qazandı. Amma yuttını bilmeyim, özbek tilinden alındı, ya bizde bar edimi bilmeyim, yuttı berilgen. Şimdi niçya sözü olsa, Yutuşsız maç, misal içün, futbol oyunı yutuşsız yekünlendi desek, nasıl olacaq? Bu yerde. Ya da futbol oyunı beraberliknen yekünlendi. İşte, men bilmeyim, men özümcesine dedim, yarışnıñ aynı esapnen yekünlenüvi, bu izaatını berdim men. Bu bir söz tüşünmek kerek işte. Ya, yani bir yarışnıñ aynı esapnen yekünlenüvi işte, izaatını berdim. Men. Başqa taraflarını etmeycek. Sportta sudeyskaya kollegiya i sudyi degen termin luğatta keçe, amma bu termin yurisprudentsiyada da işletile, bilesiñiz, amma farqı bar. Şimdi tercimesi böyle de netilir, sudeyskaya kollegiya i sudyi. Mahkeme kollegiyası ve akimler. Şimdi, eger de yurisprudentsiya olsa edi bu, doğru kelecek edi, mahkeme kollegiyası ve akimler. Amma sportta sudya bu akem. Yani hakim bar ve hakem bar. Şimdi, hakim bu qadı, veli, emir, hükümdar degen manada, yani, amma hakem eki taraftaki, eki taraf arasındaki añlaşmamazlıqnı al etmek içün hakim olaraq seçilgen kimsege hakem derler ve sudya akem işte. Ve olacaq edi akemler eyyeti ve akemler, sudeyskaya kollegiya. Prizovoye mesto, prizli yer deyilgen, bilmeyim, bahşış, mukâfat sözleri bar, lâkin qullanılsa olacaq edi. Fiziçeskaya nagruzka, organizmni yüklev deyip berilgen. Men ne de olsa dedim, organizm, yoq, yoq, bir şey tüşünmek kerek. Organizm yerine dedim, ondan köre bedeniy, beden, bedeniy yüklev. İşte bunı tüşünülecek, arkadaşlar. Men bilmeyim, tercime etem, men kitap üzerinde çalışam da. Şimdi ne deycem, fiziçeskaya nagruzkanı añlatmaq mı lâzım? Ne deycem? Ne desem, yarın maña deycekler, sen qaydan taptıñ, delirdiñmi deycekler. Onıñ içün men sizlerge muracaat etecem bu sözlerni. Cismaniy yüklev. Ya da yükleme degen sözni alıp men, yük degil de, yükleme, yüklev. Metaniya molota, molot atuv dep berilgen. Molot, bilmeyim, uyar, uymazmı, qırımtatarca, rusça luğatta toqmaq deyiler. Ne de olsun, men belesem, toqmaq atuv deyilsin, molot atuvdan köre. Amma kene de, bu menim fikrim. İşte, Olğan sözlerde, olğan sözlerde bile problemalı vaziyette bu luğat aqqında. Endi eki ağız beden terbiyesi, birinci, dörtünci sınıflar içün professor Lâh tarafından yazılğan çoq meraqlı, oqup çoq meraqlandım, faydalı bir kitap çıqarğanlar. Şimdi anda bazı bir terminler üzerinde toqtalacam. Travma sözü keçe. Razı olursıñızmı, yoqmı, luğatta yoqtır cerahet sözü. Ya qazalanmaq? Qazalanmaq da olur. Ya razım. Povязka sözü yoq luğatta. Sarğı. Yara üstüne qoyulğan sarğı, misal içün, povязka. Men problema. Men problemayı her vaqıt, men bilmeyim, arap tilinde muamma degen söz bar, o alınsa yahşı olur. Mesele deyip aytalar. Mesele, her türlü mesele ola bilir. Çezilgen problemalı mesele bar, çezilmegen problemasız mesele bar. Onıñ içün muamma. Problemler. Ha, problemler işte, olsun işte. Skakalka sözü. Balalarğa ne diycek qırımtatar ocası, skakalkada sekirecekmiz diycekmiz. Atlavuç deymiz. Ha işte, atlavuç diycek, men sekirgiç variantını aldım. Olsun atlavuç, sekirgiç. Prıgalka, skakalka. Skakalka, adiy bir söz, bunı men belesem qazaq yazılarına tapılmaycaq sözler bular. Bular şimdiki vaqıtnıñ nemeleri. Sport o vaqıtta yoq edi, biz tapacaqmız, bu yañı sözlerni alacaqmız, başqa çare yoq, ne deseñiz deñiz. Bugün geçez, bugün geçez, bugün geçez, men on yıl sport mektebinde çalıştım, men üzdeki ocalarnen de çalıştım, ders vaqtında atnı alıp çıq dey ediler, kön, at deyim, könni alıp çıq, kozölni alıp çıq dey ediler. Bizde de şimdi qırımtatar ocası sport dersinde eger de at üzerinde bir können yapacaq olsa ne yapacaqmız? At deycekmiz. Aslında, bunıñ at denmesiniñ men sebebini de añlatayım. Bu türkiy halqlardan qalma bir şey. Evel zamanlarda türkiy halqlar, Kavkaz halqları atnıñ egerinde çoq bile kön, şimdiki könde nasıl etip meşğuliyetler yapsalar, öyle meşğuliyetler yapa ediler, pek usta at neler bar ediler. Onı işte temsili olaraq ruslar at dediler, kön dediler. Biz ne yapayıq? At deyip alayıqmı? Eger de at deyip alsaq, Bekinde atlarnıñ içinde orduda böyle minilgen alaşa degen çeşiti bar edi atnıñ. Belki at yerine alaşa desek, belki men özüm kesine deyim, tüşündim. Desek, alaşa üzerinde meşğuliyetler yapılacaq. Çünki cenk, cenkâver bir at. Kozöl deyler. Kozölnı ne deycekmiz? Teke deyip alayıqmı, bilmeyim. Amma kozölnı, kozölnı böyle stroitelnıy kozöl, Dört ayaq. Bizde eşek deydiler. Eşek desek külecekler herkes. Dört ayaq. He? Dört ayaq. İşte dört ayaq. Endi öyle işte kön, işte kozöl, dört ayaq. Kön de dört ayaq olacaq öyle olsa. Perekladina. Turnik. Turnikni baqam, fransuzca söz. Aylanmaq degen demek eken. Alğanlar işte, turnik aylanmaq. Asılıp aylanıysıñ. Ya perekladina deyilgen rusça söz. Biz şimdi turnik deyip berilgen luğatta turnik deyikmi? Perekladinanıñ, turnik qalsın yahşı, perekladinanıñ yerine deyim, esasen bu alette Asılğan şekil alda iş, meşğuliyetler yapıla. Asılğıç deyip perekladinadan daa güzel men belesem. Asılğıçta yapılacaq meşğuliyetler işte, asılğıç, asılmaq. Oturğıç, köstergiç kibi sözlerni aldıq. Asılğıç olsun, brusya, bruslar deyip berildi. Bruslar. Men endi tüşündim, onı bilmeyim ne yapacaq. Bir, yalnız bir şey bar, bu da asılğıç aslında, amma çift asılğıç olaraq berilse, çünki bruslar eki asılğıçtan ibaret. Razminka, organizm yazuv deyilgen, beden yazuv olsa, belki daa uyğun olur. Bu qaydan çıqqan edi, Enver? Bu eskide birevge netesiñ sen, siltiysiñ, kimniñ çalışması edi? Qaysılar? Mına, sen aytasıñ, böyle bergenler. Men sport, men sportnen bağlı hiç bir yerde eski bir malümatlar tapmadım. Özü o yaq-bu yaqtan toplağanları nasıl Birevler bergen. Şimdi aytayım. Yoq, tercime, derslikni tercime eteler. Derslikni? Bu dersliknen bağlı. Birevler tercime etken. Nasıl terminlerni işletmek Ходьба на лыжах, dersi o nede, lıjı sözü lıjalar deyip berilgen. Şimdi, ebet, qar qayerde çoq normal yağsa, lıjalar o yerde peyda oldı, ruslar. Qıdırdım türkiy halqlarda. Ekseriyeti ingliz variantını alğanlar, şimdi yañı olaraq, olar da lıja deyip ayta ediler. Yalıñız qazaqlarnen üzbekler, qazaqlar şanğı, üzbekler çanğı deyip alğanlar, çünki tarihiy söz, tarihiy söz. Bizde de öyle on yıllarnen yazıldı, Lenin bayrağınıñ yetmiş ekinci senesinden doqsanıncı senesinece sport terminlerini o yerden baqa bilesiz. Çanğıda tayuv, çanğınen tayuv. İşte, men de, men de şu şanğı bu endi qazaqça, yani ne O bizde de. Şanğı olsa kerek, işte, türk kelimesine köre. Men de bu variantında toqtaldım, amma terminologiya luğatında lıjalar dep berilgen. Yoq, yazıq. Şanğı. Men bar şeyni aytam, faktlarğa tayanğan alda. Ve konki. Ha, şanğı aqqında men ocalardan bir qaç ne soradım, türkçe variantını baqtım, qayaq dep berdi. Deyim, ne eken bu? Ha, şunı baqsam, qayaq, bu qaymaq, yani qaymaq, taymaqtan eken. Türkler taymaqnı qaymaq deyip aytalar eken. Yani qaymaqtan aq artiklini qoşıp, qayaq degenler. Bizde de tayaq olacaq deyip öyle ayttılar. Men dedim, öyle olsa, lıjada dedim, tayaqları bar. Tayaqlarsız lıjada kitüvni nasıl aytacaqmız? Tayaqsız tayaqta kitüv olacaqmı? Çanğı tayaqları. İşte, çanğıda kitmek olsa doğru olur. Ve soñkisi bir söz. Tayaqsız qayaqqa kete dedi. Ve bu konki sözü. Konki sözüni bugün bütün türkiy halqlar fransuzca variantını alğanlar, türkler de şu cümleden. Men dedim, işte bunı endi tatarca tayğıç deyip alınsa, Taymaq içün bir alet, işte, bilmeyim, degen nelerni, fikirlerni yazdım. Bu, bir ne. Ekincisi, bağışlarsıñız, çoq vaqtıñızı aldım da. Ekincisi, bir ağız geografiya dersligini aldım, geografiyanı çoq sevem, endi çalışıp başladım. Men geografiya dedim, til ocalarımız meni doğrulttılar, Emir oca, coğrafiya olacaq dediler. Şimdi baqıñız, eger de şimdiki Biz qullanğan matematika, geografiya, fizika fenleri evelde, evelde arapça ya da farsçadan ya da işte türkçede bir evelki adı olsa, olarnı qıdırıp tapmaq, qoymaq kerekmiz, o çoq doğru fikir. Amma geografiya sözü Grek tilinden keçti, geo, bilirsiñiz, yer, grafiya, sızmaq. Şimdi bu sözni biz cenkten, inqilâptan evel çıqqan kitap nelerde, tek biz degil, bütün türkiy halqlar coğrafiya deyip ayta ediler. Coğrafiya, yani bozması. Bu arapça variantı degil. Araplardan keçti, çünki islâm dinini, biz medreselerde islâm dinini ögrendiler ve bu dünyaviy fenler de Arap adlarınen, bozmalarınen keçti. Coğrafiya deyile edi. Ne içün? Arap tilinde G arfi yoq. G yerine coğrafiya qoyuldı. Bugün biz.